Tšau! Minu juures on üks ilus sinine 2007 aasta BMW M3 ja V8 mootoriga manuaalkäigukastiga. See on alles toodud, kui ma ei eksi, Saksamaalt ja uus omanik siis tahab, et me siin vahetaks kõik õlid, vedelikud, filtrid, mis võimalik. Nende autode üks tüüp häda on saaled, ehk siis rahvakeeli nii-öelda, õige nimetus on liuglaager. Need on juba sellel autol tehtud varasemalt, et selle tööga meie ei tegele. Aga mis me siin teeme, on näiteks üks tüüp vigadest on veel gaasiklappi siis nii-öelda hammasrattad, mis on tehasest plastikust mootori sees. Need me vahetame metall hammasrataste vastu. Tüüp viga on see, et need plastikud kuluvad ära ja siis gaasiklapi viga tuleb sisse ja auto võtab jõu ära. Originaalis on magneesiumist klapikambrikaaned, mis on ülikerged, aga neil on üks häda. Nimelt neil hakkab see magneesiumi kiht kooruma ja see ei kooru mitte ainult väljaspool, vaid see koorub ka siis seespoolt. Et see tähendab seda, et see koorunud tükid lähevad õli sisse ja mootorisse. Sellel autol väljast nad ei kooru, on korralikud, aga varem käis meil üks BMW, siis seal oli juba nii sees kui väljas oli kiht lahti tulnud. Selle vastu on lahendus. See on nüüd alumiiniumist tükk, mis on siis pealt värvitud, aga seest on ta täiesti tavaline puhas alumiinium. Et siin midagi koorumas ei ole. Miinuspoole pealt on küll raskem, aga ma arvan, et see on väike miinus, arvestades sellega, et see võib päästa teie mootori. Vaatame veel, mis me siia külge kruvime. Nagu mainisin, kõik uued õlid, filtrid, mis võimalik vahetame ära. Siis siin on veel sellised ilusad pillet süteküünla ümbrised siis, võib öelda. Need soovis klient panna. Lisaks siis läheb vaanaste peale sellised alumiiniumkatted ja uued tihendid. Vaatame, mis me siit veel leiame. Muidugi põnevat siin rohkem ei ole. Kõik piduriklotsid, kettad vahetame ära. Eespiduri plekid olid läbi üks plastik või ei ole plastik, aga selline kate ka ees nurgas katki. Vahetame ära. Nii et selline projekt siin on, ütleme, mitme päeva jagu tööd, nii et hoiame silma peal Magnusel ja vaatame, kuidas meil läheb. Enne näitasin teile selliseid ägedaid alumiiniumit plaate. Nüüd räägime ka, miks neid vaja on. Et nagu siin näha, see pool on meil tegemata. Originaalis siis on sellised plastmassist katted siin peal ja selle taga, siit on natukene näha, on need vedrud. Ja kui see nüüd plastik vanadusega järgi annab, eks siin on kuuma ja kõike, siis see võib üks hetk katki minna. Ja ainuke asi, mis seda vedru kinni ajab, ongi see plastikkate. Et seda nüüd vältida, siis asendame need selliste tugevamate alumiiniumtükkidega. See niisama katki ei lähe, et siin on tagatud nüüd see, et üks asi on jälle turvalisem. Magnus, räägi, mis sa selle vaanuse solenoidiga teed? Anna uued tihendid. Miks see hea on? Kui siit näiteks õli hakkab välja lekkima, see küll on mootori sees, väliseid lekked sellega ei tule, aga õlisurve läheb mööda ja siis on taga mingid anomaaliad, et vaanused keeravad ja ei keera ja jõudu on ja jõudu ei ole. Niisugune pulk on siin siis koos. Sellel hetkel on 3 tihendit. See siis on õlirõhu jooks ja see on siin väline, et välja lekiks lihtsalt. Ja väike puhastus ka, et siin juba oli selle filtri vahel oli juba sellist mustust ja värki. Et kui nii kaugel olema asjadega, et siis teeme kõik asjad paneme uued, et ei peaks rohkem mootorisse ronima. Korra ja hästi. Ikka. Nii, sinine ilus M3 on valmis saanud ja kliendile kenasti kätte antud. Kõik tööd sai tehtud, mis me seal lootsime ja tahtsime ja mis klient tellis. Paraku, nagu te näete, sinisest on saanud must. See ei ole see sama auto. Klient oli ülikiire ja viis selle auto on naksti minema ka, kui ta kuulis, et see valmis on, nii et enam me seda filmida kahjuks ei saanud. Aga M3 pealt lähme nüüd M4 peale
ja siia me paigaldame uued downpipe'id sportkatalüsaatoritega ja siis crank hoop'i. Ma loodan, et Kaspar räägib siis lähemalt, mis see crank hoop teeb ja milleks seda vaja siin autol on. Ja pärast seda lähme juba Dynosse seadistama. Nii et Reno tuli kiusama mind. Ütles, et kõik vaatajad igatsevad, et pole mind juba ammu kaamera ees olnud või ekraani ees siis, et ma olen sunnitud siis teile midagi rääkima või näitama või. Aga okei, ma näitan. See auto peaks olema M4 BMW. Mis siin on vaja teha, on downpipe'ide vahetus. Et praegult on siin originaalid, aga tahetakse häält juurde saada ja vist läheb ka Dynosse, et powerit juurde saada, siis on vaja sportkatte, sest need on liiga tihedad ja ma näitan siis teile, milliseid ilusaid juppe saab külge panna. Sellised sportkatid lähevad asemele. See on piisavalt tiheda kärjega, et ülevaatusest saaks läbi. Ehk siis heitgaasid oleksid normi piires, aga annavad siis natukene powerit rohkem läbi. Seekord Mall isegi tellis mulle kõik tihendid, mida ma iga kord nõuan, et miks ei ole tihendeid. Seekord sain. Siis on veel selline upgrade. Siis see käib selle Vantvali rihmaratta otsa. See hakkab kinni hoidma siis Vantvali rihmaratast tämperit. Et poldi pea läheb siia, siis keskpolti nii-öelda hoiab kinni ja ümberringi siis läheb poltidega kinni, ehk siis ta ei lase sellel poldil lahti keerata ennast. Ja mis selle M4-l on veel äge, on see, et see on manuaal, et siis saab emotsiooni rohkem. Muidugi, et nagu ikka, tuleb võtta ka suurbossi ja kaasa sellepärast, et need mutrid on nii ära põlenud siia, et kui ma hakkan need niisama lahti keerama, siis need murduvad lihtsalt ära. Ja seda ma ei taha. Nii et saab leki ka. Nii, alt olen downpipe'id ära vahetanud. Väga hullu ei olnud. Mõnes kohas tuli natukene modida seda downpipe'i nii-öelda, et ta isust ei istuks. Sest nagu ikka järelturu asjad ei ole nagu nii täpsed, kui on originaalosad. Et siis natukene niisugust mudimist on. Ühes kohas pool raami ka natukene ette, et pidi hästi õrnad nagu nurga maha lihvima. Aga muidu midagi keerulist vist ei olnud. Auto oli palju seisnud, siis kõiksugused poldid asjad olid roostes ja ära põlenud ja kinni. Ja, et nendega läks natukene aega ja päris palju lammutamist on ka, et siin main tegelikult juba kokku selle koti aluse, aga tegelikult olid kõik need torud ja mootori katte oli maas, sellepärast, et selle katte all on pistikud, lambda pistikud. Ja neid lahti saada, siis tuleb võtta maha. Kuigi need torud kõik teed väga lihtsasti kõik ära, aga lihtsalt hunnik plastmassi tuleb lammutada. Siit isegi nurgast võib-olla natukene näha neid downpipe, aga enamjaolt need ilusad tükid jäävad tegelikult peitu ja väga ei olegi näha, et nad on seal taga. Et siia tuleb teie tõhukopsik asjad veel ette, et siis tegelikult kõik ilusad detailid jäävad peitu, aga mis nagu hea, siis need downpipe'id on kaetud siis selle pleki ja villaga, et ta hoiab siis seda kuuma rohkem katalüsaatorite sees ja ei kiirga nii palju välja, et siis mootoriruum on natukene ka jahedam, sest originaalis on ka natukene seda tehtud. Originaalis on siin see plekk ja siin, ma ei ole päris kindel, kas siin on vill ka all,
aga uued, mis me külge panime, siis need on kaetud nagu otsast lõpuni vist siiamaani olid. Et siin on näha, et see on nagu lillaks läinud, et siin on ikkagi päris palju kuuma annab mootoriruumi. Et nüüd on nagu kaetud ja siis nagu nii palju kuumad enam mootoriruumi ei anna. Selles suhtes on nagu ilusad head tükid. Eks ole näha, et see läheb ju dünosse ka. Põhimõtteliselt ongi, panen need viimased plastikud veel külge, mis mul siin on. Siis läheb Lauri kätte dünosse. Selle vända otsa rattal, selle midagi, kuidas selle eestiline nimetus on. Põhimõtteliselt, mis hoiab seda vända polti kinni, siis selle ma vahetasin ka ära. Seda oli suht kehva vahetada, sest ruumi oli täpselt nii palju, et näpud sinna vahele toppida ventika ja vända otsaratta ja siis seal vahelt on võimalik ära vahetada, et ei pina nina laiali lammutama. Alguses ei tunne, et tuleb nina maha võtta, aga ta tuli ruumi juurde. Tegelikult päris palju aega kulus kokku kõige selle jaoks. Minul saab kohe valmis ja siis läheb Laurile edasi, et siis näete võib-olla dünos ka, mis see auto teeb. Nii et minu poolt show. Oleme dünost tagasi tulnud M4-ga. Tulemused on rahuldavad. Usun, et klient jääb rahule. Proovisõidud tehtud, kõik toimib. Numbritest ka. Passis 317 kilovatti, mõõdetud 336 kilovatti ja 593 väänet originaalis. No, downpipe oli juba tehtud, eks see andis ka juurde, et päris originaalbaasi meil ei ole, aga võib eeldada, et see ongi tehase näit. Ja Stage 2 tuuninguga siis 415 kilovatti ja 789 väänet. Tagavedu, pidamist on päris raske leida sellise autoga, nii et ilmselt on väga lõbus sellega. Ja kuulame natuke soundi ka siis. Kui tahad enda auto ka järgmisele levelile viia, siis võta meiega ühendust. Vaata meie videosid, subscribe'ige, likeige ja kommenteerige ka. Tšau!